Cahar. Hello! Dídean seo ag léamh na Nuacht as Éirinn don dátar. Don 8 lá ní bhean fór bhílas 16 Tá foláideh HSE ag met Éirinn ag tuairt le fios go mbeidh drochaimsir gundé na chláir Nuacht. Bhí giafara amach mar sin. Séad Michelin Sheehy Skeffington Rian Hannah Sheehy Skeffington Femíneach agus Bhuioch Poblachtach í. Tá brú á chur an airtíochta agus níos mó ná 8,000 gan Dídean in Éirinn. Tá ahrú mar sin á chur an rialtas beartas rada cocha chrochú le doling lec leis géir chin tíochta. Tá na Gardaí tar éis béin chúla ail buile siar ceart. Tar éis gur thugraí an lárafig staidribh coiriúlachta ó na Gardaí ail siú agus é seo ag tarlú margheall cosúil aspa Muinín bobal na Éirinn san na Gardaí. Na Gardaí tar éis an chuid antaobh chailiúint le déanaí margheall riant rudaí. Tá thurig tuairteamach, tá an tlaoiseach ag tuairteamach faoin aidhmeannacht seirbhís sláinte an HSE chuireann le go bhfuil na leiscéalta ráite níl éon leiscéalta eile acu. Deir sé gur go bhfuil siad tearc aimíoch sin term leis nóir chúla ach uairháin heama. Ach is maile mé agus ba cheart termí mar sin a úsáid níos minicí tá sé an úsáiteach. Deir sé go bhfuil Róchaiteachas san aidhmeannacht agus go bhfuil an mhaíocht chaiteachas seo ag déanamh dochar den tír. Ní animnítar chéad chuid den scéal ach is cosúil go raibh ailtire éigean do pictiúr de ach níl animán ag cloisiú chomharsanna. Thóg na chomharsanna céirde an term in éachar. Sin term bhí cheart a bheith agam agus bhí agam mar a háirling. Sé thóg na chomharsanna síne a chuir alc an ailtire seo agus mar chúitimh ní cheart an chúitimh rách mar dhialtas
hain sé ceol cho hard sin go chosúile critalónna dar deo. Stán sé orb nuair a hiúil siad haris agus siáil sé lísróid a ríis agus rí seile in bhála cosúil bála coitean faoi dhearr bégan don cóirsanna an dhéar leanúint seo a hairint os cóir cuairte. Ní is gon ceir a hiúchas as a chás sin. Is cosúil gur fiú 1.8 billiún euro an Graifne. Deir an scéal go dtugann gréanaí agus gníomhíocht eicneamúil sa Graifne 1.8 billiún euro agus 59,000 postanna den tír. Ní baineann anchuidte sin le gréanaí agus tógáil staic. Bhí mar caint faoi dhaoine gan Dídean, ní bhí dearmad ar amadóir a chur siú. Sílim go raibh muid caint ar feabhítar 5 nóiméad hena féin, so túirtí mé 8 nóiméad breise don féin. Náid, 8. Náid. Tosaí. Tásúla go nach bhfuil sin mar cach tá fatíosarm go bhfuil. Tá mór éilimh ar theirbhí siad a dhaoine gan Dídean faoi láthair. Cé go bhfuil éire ag teacht amach as cúlú Daoine ach na míochta níor ádaí an cúlú seo gachbád agus tá an áisínteacht dhaoine gan Dídean agus dhaoine ar andúilí drogaí iad ag tuairisciú go bhfuil mór ráchairt ar theirbhí sí faoi láthair. Tá an taoiseach Leo Varadkar ag tuairt chúnamh dá éileamh an Aontas Eorpaí go dúrthach an riocht déantaithe níos mó ólais sonraíoch faoi na phleananaí teorainn. Go dtíobhann fáiltíon an taoiseach roimh an éileamh seo. Céir dá thárlós ar an teorann idir thuaisceart Éirinn agus poblacht na Éirinn ír Brexit disciplíne. Éisce, mar is ódaíomh tá sé ná raic in Éirinn faoi láthair faoi éisce. Tá ag rá go ngearfar táillí ar dhaoine fáillí an úsáid isce. Dhiamlíon más ceartam an bríthar a úsáid mar sin isce nó a dhéanann fáillí de siltí nó corna isce, agus sin foclan is becheart a hagan bach sé ag an bach sé ag a báiste digint ske.
sé Beanómé an Paul Scéthe is doch gur Paul é. Má gon daoine má dhéanaan daoine feilí ligin tiisce gearfortáí agus cosúil. So ná dé an neamh him dé le gin tiisce. Ceart go leor. Tá an tíontas orpach ag fógart go bhfuil réiteach faoi le ag teastal webh the Éirinn na Éirinn. Níl teolann rála héad na Nuacht eile san Aontas Orpach. Is rud as an mná é ar fad. Ach, tar an an réiteach éige na ailde. Well, híl me go me scéal é seo faoi cheannach rudaí ar an Idirlín, mariaal an tagart da Amazon, ach is cosúil gur ciomplaíú fearr as droga a bheith ina heilemh nach waiter ach I gceantar an Amazon I America heas, agus gur droga neamh chutíocht amachchas amach é. Is cosúil gur droga é úsáidtear chun marvel chur ar the intin. Well, the scéalaíonn deasan seo faoi ghrá. Der brethbh agus é tuairt brethúnas ghrá éigidíana idir dhaoine gnó go bhfág faoi grá margánta gan Dídean nó bin fochra an méid bhí sé grá. Dúirt sé go bhfuil caidreamh Rómán súil gúrsaí gnó gríanna gúnaí agus déantóin leis ná measc an crí agus an pín. Tá teaghlach inis arcáin ag chur a deach díal agus ag fágáil an Oileáin anas go mbeidh báistí an dad ar scoil. Well, seo éide agus mar is ó Daoine tá gach rud in Éirinn ag lornú. Ní mailín é ach sin I an Éirinn é. Rinneú, bíd na Gardaí rinne é, sílim, rúthar a stát tíochta I Gardaí agus chuirú trúr siar faoi chuineáil ach ligúmach ar bhánaí iad le déanaí. Well, bhí muid a caint faoi shínte coppla nóiméad dóin. Tá cóir leor cumdaid de chuid Fine Gael ag rá gur bunan teoran heir chathair chorcaí agus gadaíocht. Deir sé
go bhfuil an chathair Dídean gnó ag forleach nó I dtreo carreg túthail chun Airgead áil agus bína míid. Deir duine de na hainneolathe átracht agus mortal nóir cheart an milliún nach chur hismeóirí. Nílim se róithínta faoi sin. Deir sé níl hismeóir big ar páistí átracha ach mar cinn fáin nach gcuireann siad amach súgriad. An tátal dá heachanta. Bhí na Gardaí ag dtí ábhéil I le staidrimh an náile Daoine. Agus rinneadh ábhéil in Éirinn an 5 cuid de thuirthaí de hástálachaí an náile Daoine. Right, csiach nói mé dá na scéalta nóíochta se agus tásúil agam go mbeidh muid ag cainte arís sarabhá de chuidir an ládín go Nuacht aribh go léir agus go gcódaí díosib. Slán.